Gayet güzel çıkıyor. Bunu biraz daha seyrektirsen sen öyle gör onu. Şu ufak tefek hataları da yapma. O zaman biraz daha bekleyeceğiz değil mi? Yani şöyle yaptığımız zaman da bu soğukluk olmaması lazım. Doğru mu? Yok. O zaman bekleyebilirsin. Müsaaden olur yani. Şu ayarı dizmek lazım bunu. Tam ayarında şu an. Burayı mesela 15 demişsiniz. 9. 9. Ya o duruma göre ayarlanır. Onlar bir şey değil. Bir tek şey sen yok olursun ya onlar bir şey değil. Onu buradan kendi kendine ayarla. Bunu mu? Biraz daha yaptırmak lazım sana. Ya iki pasayı dizersin koyarsın şuraya ya. Ya olmaz. Masanın üstüne gider yani. Sıkıntı yok o konuda.